Ытык-мааны Хаҥалас дьоно, ыраахтан кэлбит Хаҥалас дьонун ыалдьыттара, мин ис сүрэхпиттэн долгуйан туран бүгүн эһигини биһиги республикабыт Азия континеныгар аан маҥнайгыннан автономия быраабын ылбыт күнүнэн эҕэрдэлиэхтэн баҕарабын. Бу автономнай республика быраабын ылыы бэрт уһун болдьоххо ыытыллыбыт үлэ түмүктэрэ этэ. Кинилэр биһиги республикатын олохтуулларыгар эдэркээн уолаттар этилэр. Билиҥҥи ыччаты кытта тэҥнээн көрдөххө, кинилэр быдан эдэр, быдан тулуурдаах, быдан волялаах, быдан ырааҕы көрөр дьон буоланнар Сахаларын норуотун, саха норуотун ис сүрэхтэриттэн таптыыр, кыһаллар-мүһэллэр буоланнар, туруулаһан тураннар, кинилэр бу улахан сүрбэһис үйэ биһиги республикабытыгар саамай бэлиэ күнү олохтообуттара. Максим Кирович Аммосов, Платон Алексеевич Ойуунскай, Исидор Барахов саха чахчы киэн туттар чулуу уолаттара. Үйэлэр ааһыахтара, биһиги кинилэр ааттарын хаһан да умнуохпут суоҕа, кинилэр биһиги сүрэхпитигэр куруук мэлдьитин баар буолуохтара. Дьыллар көтөр ааспыттара. Төһөлөөх ыарахан условияҕа саха норуота Аҕа дойду сэриитин көрсүбүтэ. Бу сэрии сылларыгар биһиги норуоппут сүдү улахан хоромньулаахтык ити улахан кыайыыны итийэргэ көмөлөспүтэ. Санаан көрүҥ, уоттаах сэрии бириэмэтигэр хонуутугар 36 тыһыынча киһи тыына быстыбыт буоллаҕына Саха сириттэн биһиги уонунан тыһыынча километр ыраах дойдубутугар Алтан тахха тыһыынча киһи тыыннара быстыбыттара. Ити баһыйар бу өттө хоргуйууттан, дьүдьэйииттэн, улахан ыарыыттан тахсыбыттара. Биһиги ити түгэни хаһан даҕаны умнуо суохтаахпыт. Саха баарын тухары бэйэтигэр ыарахан баас быһыытынан дьайдыахтаах. Бу ыарахан дьылларга биир уһулуччулаах саха норуотун чахчы ырааҕыттан көрбүт Илья Егорович Винокуров биһиги салайааччыбыт быыһаабыта. Ити чахчылар, ити барыта олоххо бааллар, сурукка-бичиккэ тиһиллэн киирэн тураллар. Онон Илья Егоровичка биһиги барҕа махталлары саха норуотун аатыттан этэн тураммыт, киниэхэ сүгүрүйүүбүтүн биллэриэх тустаахпыт. Сэттэ сыллардаахха биһиги Аҕалар чулуу уолбут, Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа Гаврил Васильевич Чиряев кэлэн биһиги көрүүбүтүн, биһиги культурабытын, биһиги тас быһыыбытын-майгыбытын барытын уларыппыт сүдү улахан политическай деятель үөскээн, төрөөн, биһигини сахалары саха диэппит киһи буолар. Именно кини бириэмэтигэр республика аграрнай республикаттан промышленнай республика буолбута. Именно кини барыгар, кини бириэмэтигэр удачнай, мирнай, Айхал, Нерюнгри куораттар курдук сүдү улахан куораттар тутуллан үлэҕэ киирэннэр, кини тэрийбит геологическай экспедицияларын түмүктэригэр бүгүҥҥэ дылы биһиги онно баазалааммыт сайдыыбытын ыыта турабыт. Мин бүгүн этиэм этэ ханнык баҕарар сылларга, ханнык баҕарар үйэлэргэ биһиги хаҥаластар ааппыт хаһан даҕаны киртийбэтэҕэ. Онон этиэм этэ, чуолаан ыччакка анааммын, хаҥалас буоларгытынан, хаҥаластар буоларгытынан киэн туттун, хаҥаластар буоларгытынан эһиги мэлдьитин саха норуотугар улахан өҥөлөөх улуус буоларгытын хаһан даҕаны умнумаҥ, ону чиҥэтиҥ, ону сайыннарын, ону өссө киэҥ далааһыҥҥа таһаарыҥ. Былыр-былыргыттан хаҥаластар Дэлэҕэ этиэхтэрэ дуо, республика чиэһин көмүскээбит, турууласпыт, охсуспут дьоннортон биирдэстэрэ буолаллар. Былыр Дыгын саҕаттан аҕалаан, ол туһунан Никита Рыжаков бэртээхэй, бэртээхэй киинэтин эһиги бары көрбүт буолуохтааххыт, итиннэ олоҕураҥҥыт өссө биирдэ этэбин, чиҥэтиҥ олохпутун киэҥ далааһыннаахтык үлэлээ. Аҥардас бүгүҥҥү күннэрэ буолбакка, сарсыҥҥыны өтө көрүҥ. Сарсыҥҥы, сарсыҥҥы буолар биһиги дьолбут, биһиги ситиһиибит. Тоҕо диэтэххитинэн, сарсын биһиги ыччаттарбыт олорор күннэрэ буолуоҕа. Убаастабыллаах Хаҥалас дьоно! Мин эһиэхэ элбэҕи эппэппин. Ол гынан баран биири өйдүү-саныы сылдьаргытыгар баҕа санаа быһыытынан бүгүн биһиги ыһыахпытыгар этиэм этэ. Ханнык баҕарар дойду, судаарыстыба, ханнык баҕарар киһи аймах сайдар суола биир. Кини наукаҕа тирэҕирэр эрэ буоллаҕына. Наука ситиһиитэ диэн бу улахан, киэҥ далааһыннаах көрүү буолар. Онон биһиги үлэбит-хамнаспыт баһыйар үгүс өттө наукаҕа олоҕуран ыытыллар эрэ буоллаҕынан, биһиги чахчы норуот, нация государственностаах омук быһыытынан аатырыахпыт. Онтон кими эмэ батыһан, кими эмэ түтүктэн, кими эмэ ол диэбитэ, бу диэбитэ дии үрдэр буоллахпытынан, биһиэхэ кэлэр өттүгэр улахан күчүмэйдээх буолуо Эһиэхэ бары условия билигин тэрилиннэ. Үрдүк үөрэх баар эһиги улуускутугар бэртээхэй Малай академия тэрилиннэ. Онтон Тааттын үөрэх тэрилтэлэрэ баар буолуо. Онон, табаарыстар, мин иһиттэн өссө биирдэ ытык иэс быһыытынан бэйэбэр санаан тураммын этиэм этэ. Науканы батыһыҥ. Ыччаккытын угуйуҥ наукаҕа. Науканнан сайынныахха, наукаҕа тирэҕириэххэ. Ол буолар биһиги кэлэр кэскилбит. Баһыыбалары!